АллахӀан бу хастам, марша догӀийла шу. Кхера хӀунда кхоьру, болх цхьана АллахӀан керахь хилча? Кхера хӀунда кхоьру, массо а хӀума кхоьллинарг АллахӀ хилча? Кхера хӀунда кхоьру, дика чаккхе Делах кхоьручеран хилча? Кхера хӀунда кхоьру, хьан дола деш Ӏаламийн Дела хилча? Цхьанне дас хьуна зе дийр ма дац, АллахӀан пурбанца, Цуьнан лаамаца, Цуьнан ницкъаца бен. Кхера хӀунда кхоьру хьо? Оцу кхерарх тахана цамгар хилла. ХӀокху заманахь цхьаболу нах массо а хӀуманах кхоьруш бу. Даиман шайна цхьа зе, бохам тӀебарна кхоьруш, сийлахь волу АллахӀ массарел тӀех сов къинхетаме волушшехь. Хьан даг чу синтем юхаберзор болуш цхьа дарба ду: АллахӀаца хила. АллахӀ ларве, Цо ларвийр ву хьо. АллахӀан тӀе болх билла, бакъдолуш дерриге халкъ шайн ницкъаца, шайн кечамца, шайн хӀилланца хьуна дуьхьал далахь а, АллахӀан цхьана дашца хӀумане хила аьлча, и хуьлу. Хьуна цхьанне хӀуманца зе дийр ма дац цара, Дала хьуна яздинчул сов. Хьайн Далла тӀе болх билла, кхерар эккхаде, Дела хьахаварца хьайн дагана синтем бе, АллахӀ хьахаварца бен синтеме хуьлий дегнаш?